Yr olygfa gyntaf sy'n fy ngwynebu wrth gerdded allan o'r tŷ yw'r chwarel. Does dim wedi newid i ni sy'n edrych arni bob dydd, ond mae hanes ei gorffennol yn frith o atgofion. Ychydig iawn oeddwn ni'n sylweddoli yn ystod fy mhlentyntod y gwaith caled oedd yn mynd ymlaen yng Nghrombil mynydd Elidir. Dechreuodd fy nhad ei gyfraniad i dwf y diwydiant llechi yn fachgen ifanc iawn. Teithiau ar y fferi drosodd o'i gartref ar Ynys Môn yn wythnosol, a threulio'r wythnos yn y barics, a byw yno o dan amgylchiadau truenus. Nid wyf yn cofio iddo erioed sôn am ei amser yn y barics. Roedd yn dipyn o syndod i mi yn ddiweddar weld ffilm mewn eithpwyd pan gaiwyd y chwarel. Roedd rhan o'r ffilm yn dangos fy nhad yn sgwrsio a rhai o'i gydweithwyr ac yn sôn am y profiad o fyw yn y barics. Barics am yna i aros am wsos. Digon digalon gofio beth ydyn nhw'n ifanc 4 ar 10 oedd yn ddyn nhw. Ac i'n meddwl bod ti fod yn aros o yna am wsos. Dim gweld hogan. Di gael lot o hwyl falle na fyd os. Mynd o'r wrth y chwain mwyaf. Chwain o na chwain? Chwain. Bob dim na llygod mawr. O, mae gwyliau i. Bob dim na. A rhyw gymeriadau i gorfod am yn siŵr. O, gymeriadau da. A cofia, mi oedd hi'n gysurus o'n amal iawn. Da ti'n mynd i faris at 4 o hen ddynion wedi arfer bod ar y ffermydd esau ymwysig. A clywed rhywun i'n mynd trwy sgwrs. Wel, mi ddan nhw'n ddifur i ogyn ifanc yn oed i yn y cyfnod hwnnw. Da nhw'n sôn am gyfnod sydd wedi pasio mewn ffordd. Fel da nhw'n caru fo'i gilydd yn y ffermydd esau. Sut oedd i amdano o fwyd yna, Wil? Oeddech chi'n cael... Cariad y fwyd i gyd efo chdi o Sir Fôn. Ar ôl cartrefu yn Llanberis, daeth yn aelod o'r frigad dan rhan amser oedd wedi sefydlu yn y pentref. Clywais yn aml rai o'i gydweithwyr yn sôn amdano'n rhithro'n wyllt o uchelderau'r chwarel i gyrraedd yr orsef dan. Gwipio i lawr llwybr main a chwythau'n ei wylio'n mynd yn wyllt a hyd ffordd Bontbala i ateb yr alwad. Tra'n blentyn, doeddwn ni ddim yn ymwybodol o'r peryglon a wynebau llawer o'r chwarelwyr tra wrth ei gwaith bob dydd. Rwy'n cofio unwaith un o'i gydweithwyr yn galw heibio'r tŷ hefo'r newydd bod fy nhad wedi gludo'r ysbyty yn dilyn damwain. Roedd darn o garreg fawr wedi disgyn i'r twll lle roedd o'n gweithio a'i daro yn ei goes. Yntau'n sôn wedyn pa mor ffodus oedd o y gallai bod llawer gwaith. Cyfri bendithion yn hytrach na chwyno am y peryglon. Y chwarel oedd ei fywyd, y gwaith caled, y cymdeithasu a'r dadlau brwd. Mae'n siŵr ei bod yn ergu drom pan ddaeth hyn i gyd i ben a chau y chwarel yn 1969 ac yntau'n 56 oed. Ceisiodd droi ei law ar ambell i waith byr dymor yn ystod y misoedd i ddilyn, ond 2 flynedd yn ddiweddarach bu farw yn 58 oed. O edrych yn ôl, mae'n siŵr fod diwedd y chwarel yn ddechrau'r diwedd ar ei fywyd o, bod yr amser a dreuliodd yno yn 20 mlynedd o lafu'r caled, roedd yn rhan anatod o'i fywyd.